بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца дӀайолчу урокехь вай соцанча дӀагӀур ду, вай дӀайолчу урокехь дӀадолийна ал-идгӀам бохуш долу чухьулдар аьлла, иза бакъо яра вай дӀайолийна, цуьнан тӀаккха кхо дакъа ду элира вай. ИдгӀам мутамасил, мутажаниси, мутакъариби аьлла, кхаа декъа ду элира вай. Дуьххьара мутамасил вай дийцира дӀайолчу урокехь. Делахь цигахь тӀетоха дезаш, хьагӀу дезаш, цигахь юкъара, бакъонан юкъара догӀуш саца меттигаш яра хьагӀу дезаш. Кху жайна тӀехь хьагӀина яц иза, делахь кхечу жайна тӀехь хьагӀина яра иза. Масала, الذي يوسوس боху, хьалаьцча нагахь санна, или мутамасил боху элира кхо я, цхьатера долуш ши элп дара ду и шиъ аьлла. Хьалхий тӀаьхьий, хьалхарниг сукун дина долуш, тӀехьаниг хьаьрк тоьхна долуш аьлла. Цхьатера ши элп дара ду аьлла, элира вай иза. Делахь цхьатера ши элп дара, цигахь сукун дина хьалхарниг, тӀехьаниг хьаьрк тоьхна долуш аьлла. И дагӀахь вай сукун дина элп дӀа а даьккхина, тӀехьа долу элпан чу ташдид дина, иштта доьшур ду аьлла, элира вай иза. Хьалхара бакъо шу аша хьаьжча гур ду шуна иза. Делахь цигахь юкъара даккхар ду. Юкъара даккхар мичахь хӀун ду аьлча, цхьа меттиг хӀара ю, масала. ХӀинца меттигехь, Суратун Нас тӀехь, хӀокхуза الذي يوسوس бохучу, масала, хьажал, الذي يوسوس, я ду, и сукун дина мад ду, الذي аьлча, и мад, хьарфул мад ду-кх, аз узуш дуьйцу элп. Цу тӀехь сукун лоруш ду. Цу тӀехь я деана гой шу, хьаьрк тоьхна я деана. Вай оцу бакъонца дӀадахча, цигахь вай оцу ташдид дан дезаш дара, масала. Делахь кхузигахь юкъара даьккхина боху цара бакъонера. Иза кхузахь бакъо ташдид дийр дац, кхузахь ша ма-дарра доьшур ду. الذي يوسوس аьлла, في صدور الناس, иза ша ма-дарра дӀадоьшур ду. Иштта юкъара даьккхина иза. Иштта цхьа меттиг ю кхин коьртана карарх цигахь хьагӀинарг. Шуна хаийта, хьагӀ ю къасар. Цундела цул совнаха хӀинца вай тахана тӀаккха, иншааллахӀ, оцу идгӀама бакъонашах тахана шозлагӀа дакъа дуьйцур ду вай. ХӀара ал-идгӀам ал-мутажанис чухьулдар ду иза, ал-мутажанис ша цхьана тайпана долуш цо боху. Цхьана тайпана муха хуьлу и шиъ аьлча, хьадолуш йолу меттиг цхьаъ ю церан, амма бакъду, куьцашкахь цхьатера дац и шиъ. Иштта и ду и мутажанис, герга аьлча, тайпана, цхьана тайпана, хьадолу меттиг цхьатера йолу дела церан. ХӀара ал-идгӀаму ал-мутажанису, иза чухьулдар, ал-мутажанис ша цхьана тайпана долу. هو, и хӀун боху ду? هو أن يتحد الحرفان, ши элп дуй, и шиъ цхьаьнакхетар ду боху. في المخرج من الفم, хьадолучу, багара хьадолучу махраже, ويختلفا, и шиъ хилпало хилар догӀу, цхьатера ца хилар догӀу боху ду, في بعض الصفات, في بعض الصفات, цхьадолу сифаташкахь. ХӀинца оцу сифаташкахь, куьцашкахь цхьатера дац и шиъ, амма бакъду махраджехь цхьатера ду уьш, хьадолу меттиг цхьаъ ю церан. ويلي أحدهما الآخر, иштта тӀаьхьа дозун боху цу шиннах цхьаъ вукхунна тӀаьхьа дозуш ду боху ду иза. فمثلا الطاء والتاء, тӀои таи ши элп ду. ТӀо, та, и шиъ махрадж а цхьаъ ю церан, хьадолу меттиг бу. يختلفان في الصورة, суртехь цхьатера, суртехь хилпало хуьлуш цхьатера дац и шиъ боху цо. واللفظ, лафзангахь дӀадоьшуш хенахь тӀои таи цхьатера ма ца олу дӀаолучу хенахь. Хьадолу меттиг цхьатера ялахь, церан махрадж хьадолу меттиг цхьатера ялахь, амма бакъду, дӀадоьшуш цхьатера ца доьшу и шиъ, и боху цо. Цундела, хӀинца масала кхузахь, كالطاء والتاء, хӀинца масал дала цо, тӀои таи масал. نحو, кхузигахь لئن بسطت. لئن بسطت. Хьай кхузахь тӀо ду, басатӀо, та хила дезара, кхин маса вай иштта дӀадоьшуш хилча, бакъо ца ларъеш. ТӀо тӀехь сукун ду, та тӀехь, басатта аьлла, та ду цу тӀехь. Хьаьрк, фатхьа ду цигахь. Делахь кхузахь и тӀо тӀехь сукун деана ду, и тӀо дӀа а доккхий, оцу та чу ташдид доккху вай. Амма муха хуьлу иза? لئن بسطت хуьлу-кх. لئن بسطت аьлла, тохадалийта дезаш долу тӀо, и дӀадоккху вай, и шиъ уллохь деана дела. Сукун дина ду хьалхарниг, и дӀа а доккхий, оцу чу ташдид до вай. ТӀаккха муха доьшу? لئن بسطت олий доьшу-кх. ХӀара Суратул Маида тӀехь ду, 28-гӀа аят ду иза. Меттехь шуна гайта лаьа суна иза, вай гена довлий, масал. Меттехь гайта лаьа суна шуна масал. Хьажа, меттигахь ду шуна масал. لئن بسطت, гой ша, меттехь тӀо ду, сукун ца диллина цигахь, та тӀехьа деана дела. Цундела и тӀо дӀадоккху вай, оцу та чу ташдид до вай. ТӀаккха муха хуьлу? لئن بسطت إلي يدك аьлла, иштта дӀагӀур ван يدك لتقتلني бохуш, дӀадугӀу хьо доьшу. Цундела кхуза ба сукун тӀехь диллина мим гой шуна, хӀара икълаб дара-кх вай, сукун дина мим, сукун дина нун тӀехьа ба дагӀахь, вай сукун дина дӀа а доккху, цуьнан метте мим дуьллий, гӀунна яьлли вай аьлла. Цундела иштта хӀара масал ду, цундела لئن بسطت аьлла доьшуш хенахь, и боху ду иза. Иштта цхьа масал ду. Цхьайолчарна ташдид хуьлу шуна цигахь диллина, гой шу, кхузахь ташдид дацара хӀинца аса гайтинчунна тӀехь. А кхечанхьа ташдид, цхьа кхечу меттигашкахь кхидолу аяташ ю, цхьайолчохь ташдид хуьлу. ХӀинца кхузигахь шолгӀаниг а, أو تاء وطاء боху. Таи тӀаи хилча, хӀинца та хьалха ду, نحو وقالت طائفة. Хьажа, وقالت. Та тӀехь гуш сукун, иштта деша дезар иза бакъо ца хилча, вай ларуш ца хилча. Делахь сукуне та тӀехь тӀа деана, и та дӀа а доккхий вай и долуш долу. ТӀа чу ташдид до. ТӀаккха муха хуьлу? وقالت طائفة аьлла доьшу. Ала Ӏимран тӀехь ду хӀара. 76-гӀа аят тӀехь ду иза. Иштта и ду, цул тӀаьхьа, أو تاء ودال, хӀинца а таи дали ду. نحو فلما أثقلت دعوا الله аьлла. Кхузигахьа أثقلت гуш та ду, цу тӀехь дал деана. Та тӀехь дӀа а доккхий, ва дал чу ташдид до вай. ТӀаккха муха хуьлу? فلما أثقلت دعوا الله олу доьшу. Аъраф тӀехь ду хӀара, 189-гӀа хуьлу иза аят. Масала, кхузигахь вай шуна и гайта лаьа суна, иза цигахь ташдид йолу дела гайта лаьа суна иза, хьа? Ташдид йиллина цигахь, масала. Меттигахь, мича дара иза? Меттехь ду. Хьажал? Меттехь. فلما أثقلت دعوا الله аьлла, меттехь Аллах ду. Цундела и муха хуьлу тӀаккха? Меттиг гой шуна, сукун де та ду, сукун ца диллина, тӀехь дал ду кху. Дал тӀехь ташдид йиллина кхузахь гой шуна, иштта билгалъяьккхина вара шуна цхьа йолчохь. Ташдид. ТӀаккха и та ца доьшу аша. فلما أثقلت دعوا الله олу доьшу аша, иза доьшуш хенахь. Иштта и масал ду шуна иза, идгӀам. Цул тӀаьхьа. ХӀинца и масалш гайтар вай шуна. ХӀинца а кхуза кхин масалш хьадала ду вай, бакъонаш. ХӀинца цул тӀаьхьа а меттигахь а, أو دال وتاء. Дали таи ду, д, та гой шуна, хьадолу метта цхьаъ ю церан махраж. Делахь а куьцехь цхьатера дац и ши гой шуна. نحو кхузахь а وجدتم. Хьажал. وجدتم. Хьа сукун деана дал ду, цу тӀехь та деана. Сукун дал тӀехь та деана, тӀаккха وجد аьлла ца доьшу вай, дал дӀа а доккхий, та чу ташдид доккху вай. ТӀаккха муха хуьлу? وجدتم хуьлу, وجدت олу, та чу, та дӀа доккху, дал дӀа а доккхий. وجدتم олу доьшу, Аъраф тӀехь ду шуна хӀара, 44-гӀа аят тӀехь ду шуна, хьаьжчахьана гур ду шуна иза. Ас кху тӀехь яздина, иза хӀара ша, кху тӀехь яздина доцу шуна хьакардан атта хила яздина шуна ас тӀе кхузигахь. Шуна тӀехь. ХӀинца, أو ثاء وذال, са, за гой шуна, саи, заи лекха церг ша хьалхара, церг ша мотт дохуш а, доьшуш доккхуш ду-кх, махраж цхьаъ ю цу шинна, хьадолу метта. Делахь а цхьатера дац, куьцехь цхьатера дац и. نحو يلهث ذلك гой шуна, يلهث ذلك ду иза. Кхузахь са тӀехь сукун деана, тӀехь зал деана. ТӀаккха са дӀа а доккхий, аччу зал чу ташдид ду, тӀаккха муха хуьлу? يلهث ذلك хуьлу-кх, يلهث ذلك, иштта доьшу-кх. ХӀара Аъраф тӀехь ду шуна, 166-гӀа аят тӀехь ду шуна иза. أو باء وميم бо, баи мими, ба, ма, гой шуна, ба балдашкара ду, ма балдашкара ду, цхьатера хьадолу метта, махраж цхьаъ ю, амма куьцаш цхьатера дац. نحو اركب, хьай, اركب معنا ду. Сукун дина ба тӀехь тоха дилла ма дезара, اركب аьлла. Делахь кхузахь тоха ца долуьйту, хӀунда аьлча сукун дина ба тӀехь ма деана дела. Вай и ба дӀа а доккхий, мим чу ташдид дой, хӀунда аьлла вай? يا بني اركب معنا олу, اركب معنا олу доьшу-кх вай иза. ХӀуд тӀехь ду шуна хӀара, 42-гӀа аят тӀехь ду иза. Иштта а, и меттигаш ю шуна а, масалш ду уьш а, кхин а иштта масалш даха, махраж хьадолуш цхьатера долуш, бай, элпаш дуй, хӀара санна хьадолуш метта цхьаъ йолуш, иштта тӀехь уллехь ши дагӀахь а, хьалхарниг дӀа а даьккхина, шолгӀачунна ташдид дийр ду-кх вай. ГӀун яла еша, гӀун яла вай, гӀун ца яла еша, гӀун ялор яц вай. Иштта и ду шуна, АллахӀ Дала а тавфикъ лойла шуна. والحمد لله رب العالمين.